Sarlongri Rongpi arta ningkan 80 aphan areng ahu kepaso abangphu aphan sodak akangsai pivek nangji pusi asarpi sarbura atum ahin pen choningri pon. Kedukdet atum a-osomar atum aphan toklang pacharlidunsi doctor, engineer lapen thek reset kapamandunji aphan aning kehang lapen kabor-i pon. Bonta kedukdet ajok a-osomar atum aphan mesen school along chotoidunji pusitame varsai avedetlo. Lasi komatne kethek kere muchot lapen akhi adat kedo muchot ahem chobidun pen than pare ponbompo pusi oso ahem asor atum ning kachethelo. Bonta ahem kachobi ponvek atum kachinek kether kehap areng ahu kepaso pu alam ke penang an dolo. Lasonsi Langlokso Borsing Terang arong amekar Sing Rongpi atum ta kedukvok ajok asopo Sarlongri Rongpi arta ningkan 80 aphan Sildrarampur Rupon Tokbi ahem chobidunlo. Lapen Rupon Tokbi atum ta mesen school alongsi padun pen lo pathek ponpo pusi lamchak chipidunlo. Bonta Rupon Tokbi atum laso a-oso aphan ketheng kechok abang arjon along amek angpram pachiklo vet anpinlo. Laso alam aputhak Dokmoka Police Station along anta lamhoi pidam-etlo. Lapen a-oso aphan DMCH along non selang ponbomlo. Lapuson kebihek a-oso aphan kedukvok pu amat kelangrem pen kachinek kaholo areng ahu kepaso abangphu aphan sodak akangsai pivek nangji pusi a-oso asarpi sarbura atum kachoningri. Diphu pen Loti Kimi News, Karbi Anglong. Do areng aso ke? Oh, nelitum asopo lo. Non ke koson ni? Anke non abang ke nelitum ta pu pu pala neng ke chevang bor-i bor-a lo, nelitum ta chevanglo, anke non abang ke dak hospital alongsi nelitum ta non abang ke chevandetlo. Lasi hospital chevandetlo non, hadak nelitum chingba sarpi sarbura ta nangchelang, nangchelangdun he non. Non nangchelangbomlo. Sitame la non nelitum abang ta la hadak pen ta alu ta dotang koklo po. Lasi sodak pen sai ponchet nangji ma pu ya lo, la inut aphan abang. La-an le pu um di sita he. Nangli sopo aphan ma lo ketheng ke? Neli sopo aphan ketheng-i abang ke lake hala pine Rupon Tokbi lo. Anke kechobi pon ta latumsi chobi pon. Ke nelitum aphan nangthan pon pame, nangpare pame si nelitum ta hau pon pu ma nanglon tolo. Anke non abang ke nangthengpi ra nangchokpi ra do. So joni si nelitum ta non chevang thulo. Anke nelitum ta chedamlo. Nelitum matha bai lapulo he. Mane neli so-an ke kecharli aphansi nangbidunlo mati. Nelitum kethekthe ajoine. Neli so-an justice, neli so-an pathekpo. Pu ajoine lo he, alangtum abang nangpathekpipo. Private school nangpadunpipo pulo, nelitum nanglon plotlo. Apotsi nelitum ke la, laso so, pini aning matha ateng, mane nelitum matha ateng pulote sodak pensi nang ingsai pipo nangpo pu ya lo, nelitum nang ingsai vek nangpo, aron abang ke. Ketheng abang ke neli ta tarik ta nangthan thekthedetlo. Athema laso so non ephong vet le areng keso kalilo. Abatai dolo athema nanglitum anta theklonglo, amek ban anta dolo. Amek kimi, amek ban chiklo hetlo. Neli nang-elodun chiklo 7 avelang, chiklo 7 pen. Non ko-an lo oso ta arta ta bihek lang. Class 1 pulo. Ini ke class KG 2 si padun pupo. Arta ko-an bak do ito? Arta ke ningkan 80 avelang. Tangte la nanglitum la kosonsi abirta kelonglo? Je nangli so aphan thengga. Abirta kelong abang ke nelitum ke lapulo he. Inglong mati. Amatsi la pine kono si theklonglo. Te nanglitum abirta kelong pen la oso aphan abang selang-ik ma alanglitum? Ketheng kechok. Alangtum abang ke ini nelitum kevang ahut abang ke lasi kelang kelang le chinidetlo sitame pu adar si theklonglo nelitum abang ke. Hospital pen hai pon ave di? Hospital pon pen ta nang. Nanglitum aphan nanglodundet pen aphi kente selang pon nang yat pon nang korsing vai pen hai di? Nangchingvai ponlo. Mane nelitum damdet pen ke hospital pon nang pulo. Vang ta vanglo. Par ke hadak pen nang pu ke Rengkuli pu alongsi nang ponji pu ya le he. Man ke? Anke non abang ke daksi nangvandetlo jo. Riga Forest lo. Te non la non oso abang koson iklo ko? Oso abang ke mane non abang ke asapso ke kome dolo sita la. Mane hala ketheng un phere it ano mati. Oh. Amatsi ke laso ke phere po dokoklo non puta. Non puta. Arleng do-olo pulote koson iklo? Arleng do-olo sitame hedi, arleng do-o ta lapu. Here lo. Sitame amek jangpo mati. Amek jangpo laso amek keprang ahut he. Amek kepranglo pote opai, opai nangrapdun pu lasonsi dokoklo laso so. Laso mane ketheng kechok ong pulo. Halaso ketheng ahut kaphere apotlo. Laso abang komchet lo, laso mane kaphere kadokave ajoine masi. Kaphere abang dokoklo, halaso pen kaphere masi he, nangpu ta kaphere abang dokok. Oso pen, oso aphan nangtum karju ahut nangkethan lason do, laso ketheng kechok lo. Oso aphan nang ke la oso abang hedi mane aning reset thona chethan pulote lapu ko mane ajo he. Ajo pe-oi damtha pu tho. Ma hedi sining ta kangdep. Anke tomon ta kethe arve ta kejang tho amatsi he. Pe kecham oi damtha pulo amat o ne kephere ong. Oi damde pusi laso so kachethak do tho. Amatsi ketheng. Aphrang phrang ketheng alam ketheng kechok pu ta do ma? Aphrang phrang ketheng kechok ahut apot ta nangchethan mane chek aphang along he. Ari lapu nanat ingnang klingsi chek aphang alongsi kok dam tang.